Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 4 tarík Februari 2023, yián óilde tesra kilip. Zodi se zero pointor modde hamla goijjé dé eçé, e hamla uwá zodi Bormar kule Bormare goittá, Bormar na sekare goittá, uggúa gáñthir mazé zaiyóre goittá, walla billa tuáñrare koume fana matár uore tuliyóre beraitó dé. Tuáñra héçe no goró. Zaiyóre ubar uore zaiyóre goijjó goi. Kiyá hoóne tuáñrar uore ó age baikka háila dé, hítar pressure asé. Íte gorá baiyé dé. Ar híte eçé hókumot sorkargiri goré, ar eçé beci issá Bangalor kune hane tar hókumot sole dé. Hétolla híntu fulic biyada security tuáñrare diyé dé. Híntu fulic biyada ziín tuáñrar fóti diyé. Ene, tuáñrar fóti ziín diyé, iín duniyaiye hoói fare. Duniyai tíaye hoói fare, duniyair mazé international bafe uggúa intelligence group zibá asé, hon honte añçer ítara hoói fare, ítarar loi taaluk. Bangalore kule ziín fulic biyada asé, e sorkaror, hítara tuáñrare modot goijjé dé, iín uitar hotá loi modot goijjé dé, tuáñra security maiggó dé, añárare to koume beci hóraf hoibó, añára zodi zaiyóre mari goi, keén óibo? Ódinna yó zaiyóre yiántu, ó dase, Bormar kule farai furan gáñthi hodún loiyóre, kissú fuainde añára dase gáñthi maitto zaiyum, gáñthi maitto zaiyum. Añára dase Bormar mazé lorai goitto zaiyum, en hoódde yiánor hotáre bordac gorí nofarí. Mane, yar age de iín 96 mazé beci óiye, 94 mazé. Te iín bordac gorí nofarí, kissú fuainde training mening diyóre lain óiye de fuain iínore azai fela foredde loi zaiyóre óre, hín tuáñra Mog bagiye maijjé en hoódde. Añára fúnidde, tuáñra maijjó, tuáñrar gínoré. Iínoré furai fela. 810 dhákotte kokulin zaba óile, 810 dhákotte aiyóre maijjé en hoiya. Mog bagir loi udda juén óiyoré, Mog bagiró mara baiyó, ar dui dhákotte tin dhákot zaiyóre tuáñra maijjó. Edda hottí to Mog bagi óre elan di, añárar gáñthi, añára fadi goijjí de, eri di giyói de Bormaye gáñthi inor mazé, ar sur fuain goille, añára. Añára goille de inor mazé tará tái no faribó, añára étalla ítarare loi añárar loi uggúa maramari óiye en hoi. Ibá suggest goilla de no ne. E fuain inore mari fela bailla de. Ín honnín fuain hoggúa nalo óil de fuain ína. Tuáñrattú kula hali miliyóre 20-30 fuain nalo óil. 20-30 fua redi goijjíla. Íhinore héçe gólai di, saida hátte mari nize baze fura felaila fuain. Nize baze mari fura felaila. Te yían ekkán bonna hísabe yíayo maitto gile añáráre no hoibó né, no hoibó, tuáñrar fóti Bangalor sorkaror kintu manúic asé. Ar héçe zedún media asé, beggún uitar gulam. Media council zedún asé, beggún uitar gulam. Media ine tuáñrar fóti fóti sáñt der de yían dekó na, are sur fóti sáñt der. Fottí media ye hoódde, ya huntí manúic dúa dóri aní eçé tuliyóre hoó bóle dosana horkotol folana dosana buli hoi manúic dúa dóri aní intu tani loi zaiyóre gañto bútotti, dase Libiyar razare gañtottú nelaiyóre Irakor razare maijjé, héilla gorédde yá, iín ó hodún sáñt untí diyé de iín. Iín eçé huní giyé no foijjón sini. Manúic un untí diyé de uitará. Iín eçé loi zai hintu tuliyóre angói. Dahagói. Ibá rajniti, rajjonitir kéla. Bangalor mazé sámmottí bút óibo. Bútor kéla ibá solaibálla buli hoiyóre ibá cisibá intu uçí aiyér, ibár mazé guñça Ruáingaré estemal goríbo dé. Tuáñraré goríbo dé, ódode monti. Ódode tuáñraré goríbo dé monti. Kurbani tuáñraré dibo dé. Hañdi faribá. Entezar goró na cisi anolla. Tuáñraré dibo dé monti. Rakkócottí agagura háiye óile nizor maar uddá hái fele foóila no há. Rakkócottí rup diyán. Ekkán íte nize gom kúalai sole, ar ekkán óilde rakkóc. Ekkán íte gom kúalai sole, ekkán óilde rakkóc. Tóile maa baforé ebbe fiçóttu há de, farar matáttu lota hái háiye de. Toi en hoilé tuáñraré de háibo, fiçóttu háibo de. Kiyá? Sáijes íba bicí dhoóñr. Honnúa, uba bicí dhoóñr sáijes. Roye zibá Bangalor fulic fiyada, komiti ola, parti ola, beggún loi milaiyóre tuáñraré eçé fargerai diyé. Hoçé fargai diyé? ARSA re maribólla zero pointor mazé. Tará farai no fare de, tará DGFI uggúa age mori giyé de, yíanor bisar no fa. Yíanolla ulda fool óiye kes. Héçe taráre fargai diyé tuáñraré. Yíanolla to ulda fool óiye kes. Toi yíanoré mitháiballa buliyóre héçe Ejazor sára hondilla giyé, ítara falana giyé, dosana giyé, yíanottú fool óiye. Yá tuáñraré yó dui lombor manúic. Ene, úitararé maitto di beçai de, héçe hodún tuáñra maijjó de, moijjó de hodún, fura diyó de hodún, gór fura diyó. Keén? Yar age yó kemor mazé fura diyé de hín, ibá loiyóre mizan gorí sailé de tuáñra diyó diya. Kemor mazé gór fura diyó de hín. Ibá ódde tuáñra diyó de. Kemot zedún lamba lamba kem, manúic ókkol thík gíre hañsat zai zaiyóre fuain ókkol loi mori giyé de, hín beggún tuáñra diyó de yar age. Kiyá? Zero pointor mazé hodún normal manúic táke de, kiccú sára. Besára hodún manúic táke de, hé maincóre tuáñra to furat di faijjó, iíno tuáñrare diyó de kemor mazé. Añára biccác no gorí, ar SOE dibo hoódde cis yíanoré, yíanor mizan goríyore, yían hoói, ó, ítara diyé de yían sóiyi. Foila dór no fai de na añára. Hodún manúic, 2-4 házar manúic besára óiyoré duk faiyé de, tuáñra duk diyó de. Zaráre maitto giyé, ítarare mari faijjó né. No faro de yían buzó de ki Allah razi asé de tarár loiyóre, etolla tuáñra mari no faro. Zar fóti Allah razi táke, ítarare maitto muckil. Basoinna táile keéngorí maribá? Tuáñra hoto dóilla manúic loi giyó. Ró óite cúru gorí, fañs hátiyar furaiyóre bonduk loi, intu Bangalor bordaror mazé duniyar gín beggún, hé ekulor manúic, fulic fiyada ziín asé beggún tíya garai eri, hátiyar furaiya loiyóre héngorí maitto giyó de. Uitará moijjé né? Mari félai faijjó. Tuáñra sailé de, Januari 4 tarikor mazé zibá niki, Rohingya ULA zibá, Mog bagi uggúa ULA zibá asé yá. Mane, híbar lidaroré de asé, e bagiye zendilla maijjé, mariyóre ubáre fonka banai félaiye, uá norom gorí félaiye, kúra norom gorí félaiye. Mane, yían yó tuáñra saiyó de ki, itará sairó zon, fañs zon, iínoré Maulana Mufti Mustak sáb, Abu Ammar sáb, aró wagaira wagaira ziín dóñr dóñr mufti ókkol asé, taigar ókkol asé, ítarare mari félai faille, íba dóngco ói gelgói. Ó fítin ó añára roó yó hoó de éilla ham gorí fariyum, tuáñrar motolob héndilla yá. Mane, edún sásaman fañs hátiyar furai loi zaiyóre tuáñra tarare mari faijjó. Moijjé né tará? Allaye basoinna zodi tákile, basoinna táile honikiye mari no fare. Sobse bora hotá óilde basoinna. Allah basoinna. Taralloi Allah razi asé de. Moot eddin óibo. Bol tará tuáñra yían gorí no fari, tarare mari no fari. Kemot hodún zul háiye, nun háiye, gussa háiye honikiye, mas háiye honikiye, ettí de bollic báñgi tar gúa loiye, endilla hodún maincóre. Kiyá? Tuáñra dóri dóriyóre, uitarare gosái dór dua. Uitara háilla noóile fóru, moot aile moot zaibo, moot no táile 5 din, 10 din, 7 din baade itara aái zaibo goi. Jelottú aái no zaibo goi né. Tuáñra kissúr Ói, óra tui háber riyai cana re, en hoddé ekkán bidiyo loi faile, ítare mari tari ere añçu tañçu siri tiri diye, oluk siri félai ere. Toré añára maijjí, maijjí, toré añára maijjí, en hoddé anite maijjí de no ne. Noile toré añára maijjí, en hoó niki? Toré hone maijjé de? Tui kiyólla ere duk faiyós ikkai? Ítare mari ere, luz gorí, te dar goi de héçe yó, zai zai bidiyo gore, toré añára maijjí, en hoddé. Hotá ari, einla hodún gorib. Gorib hodin nai de, einla ariya. Inor gór fura dibolla kemor mazé sai táikko ya noiya gorí. E kemor mazé noiya gorí inor gór gin fura di félaiba. Hítarare dóri dóri ziyól gela diba. Hítarare dóri dóri mariba. Hítarare dóri dóri en goriba. Sairgúa maincór wasta loiba tuáñra. Hár? Moulana Abdullah sáfore mari félaiye en hoibá, lekin híbare, íbar ustate ki hoiyé dé, íba Fitna Abdullah, zenakur Abdullah, híbare íbar ustate Fitna Abdullah buli nam diyé. Ar Arkanor mazé dase, íbar zeddúr giya mozin, 22cánor uore modorasa íba báñgi félaiye. 22cánor uore modorasa íba báñgi félaiye. Ar íbaye, ói dase mani mori giyói burai hoñtte hotá hoóir endilla eriya. Héndilla, ar dase Miyazanfuror modorasat mazé, dase muútemire nasa dóriyoré muútemi loi de íba honnúa. En hoódde óile Arkanor zobinor uore muútemi loi fet baijjé de íbatte íba honnúa en hoilé íba Moulovi Abdullah sáb. Hórafor bútore hoddúr hóraf de yián sógoi. Mezanfur modorasa hoóde ekkán mochúr modorasa guñça Arkanot. Feranfur modorasa, Mezanfur modorasa, mochúr modorasa ekkán. Ói, dhoóñr dhoóñr modorasa ókkol, Fouj Musa modorasa. Ei modorasar mazé mufti loiyé dé íbaye Boli Bazaror Theso Mura aníyoré, hoilla gom manúic. Modorasar dase sistem mozin, kakui mozin, modorasar kaida kuliya mozin diyé dé no íbare, dhahaiti gorí loiyé dé. Hétolla íbar ustate íbar nam diyé dé, ó Fitna Abdullah. Fitna Abdullah. Héndilla uggúa, íballa bóliyore, Nappurar mazé maiyafuain no neelibálla, Molana uggúa ki Molana sáfa ki nama. Toi nam aiyédde zar. Nappurar mazé, dase tuáñrar maiyafuain neelibálla ezazot de. E Moulovi Abdullaye ezazot diyé. Lekin, Nappurar Moulovi sáb íbaye ezazot no de, añí, añí abodon di no farim. Maiyafuain neelibálla añí ezazot di no farim. Faille tuáñra neelogói. Ar ze diyé hítare hoógói. E Moulovi Abdullaye ezazot dil, maiyafuain neelibálla Arkanor zobinor uore. Beccái goríbolla, ar beccáttu beccá asíl. Toi e Moulovi Abdullaye ubare mari félaiyé dé ekkuare. Maitté, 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 azinna gom manúic dóri loi giyé dé Nappura gáñthiyot zurottor mazé mora nelai diyé dé. Mufti sáb, toó Arkanor zobinor maincólla ki no goré dé, Allaye rahámot gorók. Moulovi sáb íbare, Moulovi Abdullare no. Moulovi Abdulla de ibá de uggúa gozzofi. Mezanfur modorasar mazé zará accíl tará hoói fare ibá uggúa gozzofi de yián. Ibá uggúa gozzofi. Kiyá? Híbaye foila cúrur mazé uán hári loiyé dé. Toi ibáye ezazot diyé, ubáye ezazot no de bóliyore. Arkanor zobinor maa boinaindor izzot luthi zaibói yián hoilé. Baijja mari félaiye. Hát zuriya mora. Tuáñra íbar waz salo. Ar su. Íbar mari félaiye yián hoó. Tokkor gorí. Añí 4 lombor kilifot zai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.